coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan burak pinto lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan dilah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan, ampunkan salah anak nan tak berguna. Dehi dan bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan burak pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan dilah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan, ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan burak pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan dilah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan, ampunkan salah anak nan tak berguna.
sama men manyu